Yn fy marn i, mae safonau newydd yn rhoi cyfle i'r athrawon i gallu cymryd cyfrifoldeb dros eu gyrfa proffesiynol nhw. Yn lle'r rhestr i dicio, mae'n rhoi llwybr iddyn nhw sut i fod yn lot fwy effeithiol yn y dosbarth. Mae hefyd yn dod ar y cwricwlwm newydd i Gymru, fewn iddo fe, y 4 diben, y 12 egwyddor addysgegol ac ati. Mae'r ein yn rhan yn atod o'r safonau newydd. Felly mae'n helpu athrawon i gwybod sut maen nhw'n gallu newid pethau yn y dosbarth ac yn yr ysgol. Yn ychwanegol nawr, mae hefyd yn edrych ar y tu allan y dosbarth, nid yn unig tu fewn y dosbarth. Felly pwy ydych chi yn broffesiynol o ran arloesi, dysgu proffesiynol, arweinyddiaeth, a sut ydych chi'n cydweithio gydag eraill o fewn yr ysgol a thu allan. Felly mae hwnna'n wir yn bwysig i gallu ni symud ymlaen fel cenedl. Yn bwysig iawn hefyd, fel arweinydd, mae'r safonau arweinydd yn helpu chi i edrych ar sut chi'n gallu symud yr ysgol a staff ymlaen i gallu fod yn sefydliad sydd yn dysgu. O ddydd i ddydd yn yr ysgol, rydyn ni wedi sicrhau bod y safonau yn dod mewn wrth i ni sicrhau fod yr athrawon wedi dod yn gyfarwydd gyda cynnwys y safonau. Ni wedi gwneud hwn trwy cyfarfodydd staff, a wrth gwrs mae'r mentoriaid athrawon newydd gymhwyso a'r athrawon newydd gymhwyso wedi dod i fod yn arbenigwyr yn y maes yma ac yn gallu helpu staff eraill hefyd. Wrth weithio gyda'r cwricwlwm newydd i Gymru hefyd, rydyn ni'n sicrhau fod staff yn meddwl am gofynion y cwricwlwm, sef gofynion y safonau, wrth gynllunio. Enghraifft, meddwl am y 4 diben, meddwl am y 12 egwyddor addysgeg ac yn y blaen draws cwricwlaidd sydd yn dod â'r safonau i fewn. A hefyd yn y uwch dîm rheoli, wrth i ni fonitro llyfrau, siarad gyda dysgwyr, neu fynd ar teithiau dysgu o gwmpas yr ysgol, rydyn ni'n cael trafodaethau proffesiynol gyda'r staff o ran y safonau a beth rydyn ni wedi gweld. A hefyd yn ei targedau rheoli perfformiad, mae staff wedi cael cyfle i feddwl am elfen mae nhw eisiau ymchwilio'n fwy iddi, a mae hwn yn rhoi cyfrifoldeb yn nhw wedyn i feddwl am arweinyddiaeth, mae'n meddwl am dysgu proffesiynol nhw ac am sut maen nhw'n cydweithio, a hefyd sut maen nhw'n mynd i fynd ati i arloesi ac i drialu pethau newydd yn y dosbarth. Dwi'n gweld staff yn defnyddio safonau yn ystod ei gyrfaoedd mewn ffyrdd gwahanol. Mae'r ddoi elfen o addysgeg a proffesiynoldeb i gael iddo fe, felly mae'n helpu staff i fod yn fwy effeithiol gyda'r dysgwyr yn y dosbarth. Ond mae hefyd yn gwneud nhw feddwl yn fwy am beth maen nhw'n gallu gwneud yn ychwanegol yn ei gyrfa yn bersonol. Dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig iawn. Mae hefyd rheina sydd yn gweithio'n effeithiol iawn ar y foment. Mae'n lle iddyn nhw edrych ar safonau ar arweinyddiaeth, iddyn nhw gallu feddwl amdano'r camau nesau yn ei gyrfa a sut maen nhw'n gallu falle meddwl am y llwybr nesaf i gymryd.